Cher Marquis, je te vois l'âme bien satisfaite. Toute chose t'égaye, rien ne t'inquiète. En bonne foi, crois-tu, sans t'éblouir les yeux, avoir de grands sujets de paraître joyeux? Parbleu! Je ne vois pas, lorsque je m'examine, ou prendre aucun sujet d'avoir l'âme chagrine. J'ai du bien, je suis jeune, et sors d'une maison qui se peut dire noble avec quelques raisons. Et je crois, par le rang que me donne ma race, qu'il est fort peu d'emplois dont je ne sois en passe. Pour le cœur, dont surtout nous devons faire cas. On sait, sans vanité, que je n'en manque pas. Et l'on m'a vu pousser dans le monde une affaire d'une assez vigoureuse et gaillarde manière. Pour de l'esprit, j'en ai sans doute. Et du bon goût à juger sans étude et raisonner de tout. À faire aux nouveautés dont je suis idolâtre, figure de savant sur les bancs du théâtre, y décider en chef et faire du fracas à tous les beaux endroits qui méritent des... Ah! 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 Je suis assez adroit. J'ai bon air, bonne mine, les dents belles surtout. Et la taille fort fine. Quant à ça m'être bien, je crois, sans me flatter, qu'on serait malvenu de me le disputer. Je me vois dans l'estime autant qu'on y puisse être. Fort aimé du beau sexe. Et bien auprès du maître. Je crois qu'avec cela, mon cher marquis, je crois qu'on peut, par tout pays, être content de soi. Ouais. Mais... trouvant ailleurs des conquêtes faciles, pourquoi pousser ici des soupirs inutiles? Moi? Oh, parbleu! Je ne suis de taille ni d'humeur à pouvoir d'une belle essuyer la froideur. C'est aux gens mal tournés, aux mérites vulgaires, à brûler constamment pour des beautés sévères, à languir à leurs pieds et souffrir leur rigueur, à chercher le secours des soupirs et des pleurs, et tâcher par des soins d'une très longue suite d'obtenir ce qu'on nie à leur peu de mérite. Mais les gens de mon air, marquis, ne sont pas faits pour aimer à crédit et faire tous les frais. Quelque rare que soit le mérite des belles, je pense, Dieu merci, qu'on vaut son prix comme elles, que pour faire honneur d'un cœur comme le mien, ce n'est pas la raison qui ne leur coûte rien, et qu'au moins tout mettre en de justes balances, il faut qu'à frais communs se fassent les avances. Tu penses donc, cher marquis, être fort bien ici? J'ai quelques lieux, marquis, de le penser ainsi. Crois-moi, détache-toi de cette erreur extrême. Tu te flattes, mon cher. Bon. Et t'aveugle toi-même. Il est vrai, je me flatte et m'aveugle en effet. Mais qui te fait juger ton bonheur si parfait? Je me flatte. Sur quoi fonder tes conjectures? Je m'aveugle. En as-tu des preuves qui soient sûres? Je m'abuse, te dis-je. Est-ce que de ces vœux, Célimène t'a fait quelques secrets aveux? Non, je suis maltraité. Réponds-moi, je te prie. Je n'ai que des rebuts. Laissons-les à la raillerie. Et me dis quel espoir on peut t'avoir donné? Je suis le misérable et toi le fortuné. On a pour ma personne une aversion grande. Et quelqu'un de ces jours, il faut que je me pende. Ça. Veux-tu, marquis, pour ajuster nos vœux que nous tombions d'accord d'une chose tous deux, que qui pourra montrer une marque certaine d'avoir meilleure part au cœur de Célimène, l'autre ici fera place au vainqueur prétendu et le délivrera d'un rival assidu. Ah, parbleu, tu me plais avec un tel langage. Et du bon de mon cœur, à cela je m'engage. Mais...
Encore ici. L'amour tient nos pas. Je viens d'ouï rentrer un carrosse là-bas. Savez-vous qui c'est? Non. Arsino et madame montent ici pour vous voir. Que me veut cette femme? Eliante là-bas est à l'entretenir. De quoi s'avise-t-elle et qui l'a fait venir? Pour preux de consommer en tout lieu elle passe, et l'ardeur de son zèle. Oui, oui, franche grimace. Dans l'âme, elle est du monde et ses soins tentent tout pour accrocher quelqu'un sans en venir à bout. Elle ne saurait voir qu'avec un œil d'envie, les amants déclarés dont une autre est suivie. Et son triste mérite abandonné de tous contre le siècle aveugle et toujours en cours. Elle tâche à couvrir d'un faux voile de prude ce que chez elle on voit d'affreuse solitude. Et pour sauver l'honneur de ses faibles appâts, elle attache du crime au pouvoir qu'ils n'ont pas. Cependant, un amant plairait fort à la dame, et même pour Alceste la tendresse d'âme. Ce qui me rend de soin, outrage ses attraits, elle veut que ce soit un vol que je lui fais. Oh. Et son jaloux dépit qu'avec peine elle le cache, en tous endroits sous main contre moi se détache. Enfin, je n'ai rien vu de si sot à mon gré. Elle est impertinente,